Jurista timoroan Fernando da Costa hato'o lia hirak ne'e relasiona ho desizaun governu kona-ba alterasaun dahuluk Dekretu Governu númeru 14/2021, loron 29 fulan Abríl, kona-ba medida sira ba ezekusaun deklarasaun estadu emerjénsia ne'ebé efetua husi dekretu Prezidente Repúblika nian. Alterasaun ne'e, indivíduu hotu-hotu iha territóriu nasionál nia laran obrigatóriu tuir teste rastreiu, wainhira la tuir mak sei tama obrigatóriu kuarentena. Tan ne'e, jurista Fernando da Costa ba GMN iha nia rezidénsia Taibesi, Kinta ne'e hateten, wainhira atu hasai rezolusaun ruma, governu presiza tetu didi'ak molok deside. Nia esplika rezolusaun ne'e viola Kódigu Penál artigu 124 nian, kona-ba krime hasoru umanidade, Konstituisaun RDTL, no mós Konvensaun Internasionál Direitus Umanus sira ne'ebé Estadu rasik ratifika. I governu hatete dehan ba ira sira kaer mós ne'e la krime. Ne'e hanesan ha'u jurista karik, ha'u hatene ne'e, ha'u dehan ne'e kómiku loos. Saida mak governu halo la krime, mas povu kuandu la tuir de'it orientasaun ka governu ninian, ne'e dezobediénsia. Sira hatete dehan katak ne'e kontra lei. Ne'ebé mak previstu no punidu tuir artigu 244. Ne'e kómiku loos. Mas governu haluha tiha fali, governu nian hahalok ka aktu ida ne'ebé mak governu halo ne'e mós kontra hela lei. Governu halo la haree karik, bele haree loke iha Kódigu Penál mós, ema bolu dehan krime kontra umanidade. Iha artigu 124 ne'ebá ha'u la hatene, governu haree ida-ne'e ka lae. Governu haree ida-ne'e ka lae kontra krime kontra umanidade. La'ós povu halo ida ne'ebé kontra de'it ida-ne'e lakohi atu kumpre sira-ninia liafuan ka orden ida ne'ebé mak sira hatún, polísia tenke halo kapturasaun ba tama karantina no tenke ser povu rasik mak tenke ser selu tan karantina ne'ebá. Ne'e sansaun. Ora, ida-ne'e, ne'e kómiku. Hanesan jurista ne'e kómiku loos. Mas tuir lei, Konstituisaun, artigu 28, hatete tiha ona, hatete klara. Hatete klara. Bainhira kuandu orden ida sai la tuir prosedimentu lei haruka, povu iha direitu atu kontra. Ne'e, haluha karik Konstituisaun, artigu 28. Ne'e kontra. La'ós governu halo tiha ona krime umanidade tiha ona, kontra tiha ona krime umanidade tiha ona. Agora governu haluha liután tiha konvensaun barak ne'ebé mak governu halo ratifikasaun. Jurista ne'e afirma tan, governu iha hanoin atu proteje povu husi kalamidade aat sira, maibé tenke kria uluk kondisaun molok limita sidadaun sira-nia direitu balun. No mós implementasaun ba rezolusaun sira-ne'e tenke hanesan ba ema hotu, nune'e povu mós sei kumpre desizaun governu nian. Carlinhos dos Santos, Dilma Suzeti, GMN.